Ардарабын эйигин, он мини дойдум таптырамам, Этилирирэбин. Он мини дойдум таптырамам, Этилирирэбин. Истиэнэҕэ ыйанан турар араадьыйаҕа ити ырыа куолас иһилиннэҕинэ, эбэм Балаайа бараххан араадьыйатын улаатыннаран баран, бу ырыаны кытары тэбис-тэҥҥэ ыллаһан, наһаа ис сүрэҕиттэн астынан туран манньыйан туран истэр буолар этэ. Ити мааны киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, күндү сахам дьоно, бар дьонум, норуотум. Бу киэһэ Юрий Егорович Платонов аатын сүгэр эстрада государственнай театрыгар биһиги Көмүс ааттар диэн музыкальнай киэһэбитигэр кэлбит бары көрөөччүлэрбитигэр дириҥ махталбытын, эҕэрдэбитин тиэрдэрбитин көҥүллээҥ. Бу ырыа дьоро киэһэтин биһиги ис сүрэхпититтэн аныахпытын баҕарабыт. Саха норуотугар сүрдээх улахан тапталын иҥэрбит, биһиги тапталлаах ырыаһыппыт уонна ырыа айааччыбыт Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Амма улууһун бочуоттаах гражданина Ольга Петровна Иванова Сидоркевич көмүс аатыгар. 1957 сыллаахха Москва куоракка ыытыллыбыт бүтүн аан дойдутааҕы ыччаттар уонна студеннар фестивалларыгар Ольга Петровна Иванова саха ыччаттарын ортолоругар тиийэн сүрдээх үчүгэй таһымнаахтык кыттан, үөрэн-көтөн, онтон санаата көтөҕүллэн дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Ити сыл Дьокуускайдааҕы музыкальнай училищеҕа композитор Грант Арамович Григорян теоретика композиторскай отделениетыгар кини үөрэххэ киирэр. Дьэ манна сүрдээх элбэх киһиттэн талыллан сэттэ эрэ оҕону Гран Григорян бэйэтин кылааһыгар киллэрбитэ. Ольга Петровна хойукка дылы бу сүдү киһиэхэ улахан композиторга, учууталыгар наһаа истиҥник махтанар этэ. Мин тулаайах киһини олох аҕам курдук бүөбэйдээн, биһигитини үөрэнээччилэри өссө дьиэтигэр илдьэн үөрэтэн, араас үчүгэй таһымнаах саха суруйааччыларын кытары билсиһиннэртээн, кылаас чаастары кыттан ырытаан, биһиги кинилэр күүстээх эйгэлэригэр онно киирэн ыларбыт диир этэ. Саха народнай поэта Семен Петрович Данилов оччотооҕу кэмҥэ тэрийбит суруйааччылар түмсүүлэригэр, ааҕааччылар түмсүүлэригэр суруйар уонна хоһоон эрэ дьоннор буолбакка, туох баар Дьокуускай куоракка баар бары культура эйгэлээх интеллигенция, ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр бары түмсэннэр, бу Хэмэн Данилов куруһуогар кыттар улахан дьолго тиксибитим диэн Ольга Иванова наһаа истиҥник саныыр. Олох кыракый сылдьан, 13 эрэ саастааҕар баара-суоҕа кини бастакы «Аҕабар» диэн хоһоонун бэчээт хоһоонун айбытын бу коммунизм тутуутугар диэн улуус хаһыатыгар, оройуон хаһыатыгар бэчээттэммитэ. Дьэ уонна бу хоһоонугар сүрдээх үчүгэй мелодия айан баран, кинини Аммаҕа Кыайыы ыһыаҕыгар киллэрэннэр ыҥыраннар ырыатын ыллаппыттар. Тобус толору кэлбит дьоннор кини тахханыллаабытыгар харахтарын уутунан сууммуттар үһү. Онтон дьэ дьиэтигэр, дойдутугар тиийбитигэр эһэлээх эбэтэ санаалара түһэн аҕай олорор эбит. Боппуруос диэн кинилэргэ кэлэр-барар биир дьахтар кини иннинэ тиийэн эһи кыыскыт Ольга Аммаҕа киирэн ыллаабытыгар дьоннор бары таха олордулар диэн кэпсээбитигэр бу кырдьаҕастар сүрдээҕин санаалара түһэн оо дьэ иэдээн эбит диэн буолбут. Уонна Ольгаҕа эппиттэр толкуйдуу түһэн бараннар, улахан баҕайы дьиэтээҕи мунньах буолбут, ол мунньахха эппиттэр, тукаам, Олямкам, эйин баһаалыста аныллаама, ыарыһах буолуоҕун, дьоннор ытыыллар эбит диэн, оччотооҕу өй-санаа бу күүстээҕин көрүҥ эрэ. Дьэ оттон тылбын биэрбит киһи хайдах гыныахпыный, өр кэмнэргэ эһэлээх эбэм күн сириттэн көлүнүөхтэригэр дылы мин тыл хайаан даҕаны эппит тылбар тураммын олох ыллаабакка-туойбакка, алааска таҕыстахпына, хонууга тиийдэхпинэ сибэккилэрбэр, хатыҥнарбар, күөллэрбэр ыллыыр этим диэн. Оннуттан ити ырыаттан саҕалаан, ити хоһоонтон саҕалаан Ольга Иванова диэн аат биир республикабытыгар сүрдээх киэҥник биллибитэ. Аҕам суруктара диэн ырыа биһиги норуоппутугар таптаппыта, биһиги дьоммут-сэргэбит улуу кыайыы бырааһынньыктарыгар эрэ буолбатах, араас үчүгэй түгэннэргэ ити ырыаны. таптаан, сөбүлээн ыллыыллар. Бүгүҥҥү Көмүс ааттар диэн музыкальнай киэһэбитигэр биһиэхэ байаанынан доҕуһуоллуоҕа киэргэтиэҕэ сүбэһитим, амаһытым, учууталым, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ концертмейстер Раиса Николаевна Крылова көрсүөххэйин уонна Аҕам суруктара диэн ырыаны бүгүн биһиэхэ Амгаяна толоруоҕа. Баҕалыста. Үс муннуктаах буорах сыттаах Полевая диэн адрестаах Аҕам, аҕам суруктара Аҕам тиһэх сурахтара Аҕам, аҕам суруктара Аҕам тиһэх сурахтара Уоттаах сэрии илин кириби кыргыз ханнаах окуопаттан аҕам аҕам суруктара кынаттанан кэлэллэрэ аҕам аҕам суруктара кынаттанан кэлэллэрэ. Оҕом сыыһа тулуй кытат, ийэ сиргин таптыы улаат, аҕам аҕам суруктара, аҕам тиһэх сорудаҕа, Аҕам, аҕам суруктара, аҕам тиһэх сорудаҕа. Аҕам ийэ дойдутугар биэрбит ытык андаҕара, аҕам миэхэ алгыс тыла, Аҕам тиһэх сорудаҕа, аҕам миэхэ алгыс тыла, аҕам тиһэх сорудаҕа, аҕам миэхэ алгыс тыла. Аҕам тиһэх сорудаҕа. Аҕам суруктара. Амгаяна. Махтал болу. Ольга Петровна бу студенныр кэмнэригэр саха суруйааччыларын кытары тимаҕан эппитим курдук хүддээх чаучугастык билсиһэн кинилэртэн хайдах эрэ мин күүс уонна уох ылар этим диэн кэпсиир, ахтар эбит. Саха народнай поэта Серафим Романович Кулачиков Эллэй төһөлөөх үчүгэй хоһооннору оччотооҕу кэмҥэ суруйбута эбитэ буолуой? Дьэ биир хоһоонугар маннык суруйбут. Сэрии бүттэ, күммүт көрдө. Көрүү, сэрии бүтүө, күммүт көрүө, норуот эмиэ үөрүө-көтүө диэн. Ону буоллаҕына Ольга Петровна ылан баран бэйэтэ тупсаран сэрии бүттэ, күммүт көрдө, норуот эмиэ күллэ үөрдэ диэн баран наһаа куттаммытым Эллэйгэ хайдах этэрбиттэн диэбит. Дьэ оннуттан хайдах эрэ толкуйдаан толкуйдаан баран наһаа үчүгэй түгэн үөскээбитигэр Серафим Романович мин эн тылдаргар кыратык уларытыы киллэрбиппин эн туох дии саныыгын диэбит. Тукаам дьэ эт эрэ диэбит. Ону итинник эппитигэр хайа доҕор олох өтө көрбүт эбиккин дии сэрии бүтэрин дьэ маладьыас эйиэхэ туох эрэ баардаах эбиккин диэн итинник улахан убайдарым, улахан суруйааччыларым миэхэ хас да киһитэн турардаах диир. Саха народнай поэта Иван Михайлович Гоголев Кындыл Ольга Иванова биир хүддээх популярнай наһаа биллэр ырыатын Арыылааҕым сыһыыта диэн ырыатыгар ахани, ахани диэн тыллардаах. Бары билэр буолуохтаахпыт да. Бу маны киллэрэн биэрбэтэх эбитэ буоллар, Бу ырыа саха дьонугар оччо-бачча тиийиэ суох этэ диэн турардаах эбит. Бүгүҥҥү Арыалааҕым сыһыта диэн ырыаны биһи хайаан даҕаны бу киэһэ истиэхтээхпит. Саха сирин народнай артыыстара Клавдия уонна Герман Хатылаевтар. Үтүө киһинэн күндү Ольга Иванова кини талааныгар сүгүрүйээччи сахабыт дьонугар эһиэхэ барыгытар бу киэһэ кэлбиккитигэр махтанабыт. Ольга Иванова диэн ырыаһытыттан мин олох оҕо эрдэхпиттэн истибитим 60 сыллартан ийэм аҕам кини ырыаларын наһаа үчүгэйдик ыллыыллар этэ. Уонна 60 сыллар бүтүүлэригэр чэ 70 сыллар диэки Ольга Иванова кинигэтэ тахсыбытын наһаа өйдүүбүн. Хайдара маны розовай өҥнөөх уонна кини хаартыската баар этэ. Ону дьэ көрөммүн наһаа наһаа да кырыһыабай чүөчэ олорор, наһаа үчүгэй аны кинигэ наһаа үчүгэй сыттаах, дьэ ол кинигэтин сытын сыттыы сыттыыбын дьэ ырыаларын барытын үөрэтэн барытын билэр этим ол ырыаны. Ол иһин дьонум ылан кистээн кээспиттэрин наһаа өйдүүбүн, хомуоттардытыгар наһаа ылан били имитэн кэбиһэ диэбиттэр быһыылаах. Ону ыламмын дьэ ыла-ылабын ыллаа да ыллаа буолар этим. Олус сөбүлүүр этибит кини радиоҕа ыллаатаҕына. Онуттан бу улаатан бараммытыттан куоракка эмиэ аҕыйахта көрбүттээҕим кэнсиэргэ сылдьаммын. Кини туһунан оттон бу Александр Шебайда кэпсээтэ. Биһиги 2008 сыллаах Америкаҕа гастролу барбыппыт. Ол бар сылдьаммыт биһиги Алексеев Эдуард Ефимович диэн музыковеды кытары билсэн кини сүрдээх үчүгэй бу архивтаах бу саха туох баар фольклорун барытын түмэн онно үлэлээн олорор этэ билин кини бу күн сириттэн барбыта Окунама бу кинини кытта көрсүһүү биһи саамай бу биир дьоллоох түгэммит этэ. Онно кини наһаа элбэх ырыһыттар тустарынан кэпсээбитэ, Лука Турнин туһунан үчүгэй баай уонна кинилэр записьтарын иһитиннэрбитэ олох субу баар курдук этэ. Онно кини дьэ биир ырыа баар бу Ольга Иванова ырыата ону иһитиннэриэм диэн арай иһитиннэрдэ. Онно Ольга Иванова олох хубу баарды кэпсиир. Ону Эдуард кэпсиир бу Ольга Иванова балыаҕа таҕан 67 сыллаахха балыаҕа таҕана баран көрсүбүттээҕим диир, уонна ону уһулбутум диир. Ону Чебаты Ольга Иванова кэпсиир мин бу Ахани диэн ырыаны оҕо эрдэхпинэ эбэм эбэм ыллыыр этэ диэн. Ол аата олох былыргы ырыа дии саныыбыт уонна тыллардаах. Уонна ити наһаа дьиибэкэ Ахани диэн тыллар биһини наһаа интириэһиргэппиттэрэ. Тоойдоха бу сахалыы баҕайы. Хайда эрэ бу сөҕөн-махтайан эппит. Бу хайдах курдук бу төрөөбүт дойдутун сөҕөн-махтайан туран ыллаабытын туһунан бу Ольга Иванова үчүгэй баайта ол ырыаны кэпсии-кэпсии ыллаабыта. Ол ырыаны билин биһи ырыа гынаммыт дьоҥо сиргэҕэ эмиэ ыллыыбыт. Уонна ол ырыаны ыллыырбытыттан биһи олус диэн киэн туттабыт. Билигин долгуйабын кыратык. Ольга Иванова ырыатыгар кини эбэтин ырыатын толоруохпун баҕарабын. Ахани. Арыылааҕым сыыта ары сүөгэй диэлийэр, ача күөхтүүр оттордоох Аканини да Аканини, Аканини да Аканини, Аканини да Аканини, Аканини да Аканини. Арыылааҕым сыыта күндү көмүс күөмэйдээх, күөрэгэйдиир көтөрдөөх, Аханини да Аханини, Аханини да Аханини, Аханини да Аханини, Аханини да Аханини. Арыылааҕым сыыта сырдык таптал уйаты эйэ көҥүл туоната Аканини да Аканини, Аканини да Аканини. Күөхтүүр оттородох Акканини да акканини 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 Акканини да Аканини. Махта. Клавдия уонна Герман Хаталаевтар махтанабын. Ольга Петровна оҕо сааһа ыарахан диэххэ сөп этэ. Тоҕо диэтэххинэ кинитэ сэрии кэмин оҕото буоллаҕа дии. Уонна бу аҕата сүрдээх дьиҥинэн күүстээх-уохтаах, бөдөҥ-садаҥ, сүрдээх сахаҕа үчүгэй киһи эбит. Онно буолан ити сэриигэ баран онтон эргиллибэтэҕэ. Ийэтэ буоллаҕына олох эдэр дьахтар сэрии кэмигэр бу бэйэлэрэ эрэ хааланнар оҕо аймах эрэ хааллаҕа дии. Онно буоллаҕына улаханнык ыалдьан, ыарытыйан, биир сайын кыыһын бу сэрииттэн кэлэр аҕатын кыра көмө харчы маннык пенсия курдук көрүллэр эбит сэриигэ барбыттаах дьоннор. Ол харчытын хас эмэ маннык ый өр тоҕор ыйдарга мунньан-мунньан баран кыыһын Ольганы кыракый кыыһы тукаан бу маннык испиэһэ оҥорон биэрбит уонна дьэ Аммаҕа киирэҥҥин бу таҥастары саптары барытын атыылаһан тахсыахтааххын диэн. Уонна таһара биир оҕустаах оҕонньору кэпсэтэн ол оҕонньор буоллаҕына сыарҕатыгар уһааттарга колхоз тыраахтардарыгар сэлээркэ таһар эбит. Онно буочукалар үрдүгэр Ольганы олордон баран, дьэ бу биир сайын итии баҕайыга оҕуһунан кинэн малаабыттар. Бу баран истэхтэринэ суол тотугар туор интириэй бай үтүлүк ытар үһү. Ону оҕонньор ок диэн баран дьэ үтүлүгү харбаан ылбыт. Ууну көрөн баран Тукаам, бу эйиэхэ сөп буолуох диэн баран Ольгаҕа ууммут. Ону мин наһаа дьиктиргээтим диир. Тоҕо дии иччэ үчүгэй үтүлүгү булан баран, булбут киһитэ бэйэтигэр даҕаны ылыа эбит диэ дии ону миэхэ биэрдээ диир. Ону кэлин мин өр баҕайы үтүлүгү кэппитим уонна итинник үтүлүктээх дьону көрдөхпүнэ наар ол түгэни санаан кэлэртим диир. Дьонтон Аммаҕа тиийэммин ийэм эппит малын-салын, таҥаһын-сабын бүтүннүү атыылаһан бараммын оннук уже айаннаан төннөн кэллим диир. Онтон дьэ итинник аргыый аайдык сайылаатыбыт, ийэбин ыарыылыыбын, ийэм олох эдэр, 32 эрэ саастаах этэ диир. Күһүн арай биир күн арыычча хаар түһүөх түспэт иккардыгар тымныы соҕуска кыыһын эппит туга мен ыалларга бараҥҥын хонон онно оонньоо арайдьый диэн ийэтэ ыыппыт. Дьон олох кэрэ ханаата уох тиэмэн мэнэктээн оонньоон кыра кыракый оҕолор буоламмыт сылдьаммын онно хонон хааллым. Онтон сарсыарда дьиэбэр кэлбитим дьиэм аана аһа тэлэччи аһаҕас эбит. Ийэм эрэйдээх суох буолбут диэн. Киирэн көрбүтүм били мин атласпыт таҥастарым киниэхэ бүтүннүү оруобуна сөп түбэспиттэр эбит диэн. Онно санаабытым мин ийэм барахсан миигин бу сайын ити бүтэһик ол дойдуга айанныыр таҥаһын ылларбыт эбит диэн. Араас элбэх Ольга Иванова ырыаларыттан, кини ырыаларын онтон ырытан бардахпытына, саха дьоно арааһа билбэт ырыалара диэн олох аҕыйах буолуохтаахтар. Ольга Иванова ырыалара элбэхтэр. Ол гынан баран норуокка ылланар ырыалар кинилэр туспалар уонна сүрдээх интэриэһинэйдэр, туспа матыыптаахтар, сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноохтор. Сороҕор Ольга Иванова бэйэтин хоһоонноругар ырыаны айар, сорох ардыгар буоллаҕына саха улуу поэттарын хоһоонноругар. Бу киэһэ «Отуу уота» диэн Ольга Иванова ырыатын биһиги эмиэ манна кэлин көрөөччүлэр дуоһуйа истиэхпит дии саныыбын. Уонна бу биһиги эстрадабыт театрыгар Көмүс ааттар диэн музыкальнай киэһэбитигэр өрүү кэлэн кыттыыны ылар. Эттим даҕаны, хайаан даҕаны баар буолар. Биһи биир сүрдээҕин таптыыр, убаастыыр киһибин бу сыанаан ырыахпын баҕарабын. Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет государственнай театрын сүрүн солисткатын, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыската, Горнай улууһун бочуоттаах гражданина Анна Васильевна Дьячковскаяны көрсүөхайын. Анна Дьячковская, махтанабын. Олох аҕыйах хонук иһигэр бу ырыаны Анна Васильевна үөрэтэн миигин наһаа сөхтөрбүтэ. Ольга Иванова бу училищены бүтэрэр сылыгар дьэ учууталын Гран Григорянныын сүбэлэһэннэр бу өссө кини ол училищеҕа үөрэнэ сылдьан аҕыс сыл устата Саха театрын иһинэн концертнай эстраднай бюроҕа соҕотох саха кыыһа ырыаһыт быһыытынан үлэлии сылдьыбыттаах. Бу манна буоллаҕына, оччотооҕу кэмҥэ саха артыыстарын атын регионнарга ыыталлар, атын регион артыыстара Саха сирэ кэлэн гастроллууллар эбит. Дьэ ол кэлбит биригээдэлэргэ бу сахалартан соҕотох Ольга Иванованы кыбытаннар онно гастролга ыыталлар. Ол сылдьан кини туох баар бу элбэх ити Бурятиянан, араас Монголиянан, Камчатканан элбэх сиринэ сылдьыбыттар. Дьэ ол сылдьан-сылдьан баран бу учуутала Гран Григорян үөрэҕин бүтэрэригэр ханна үлэлии барарын туһунан эмиэ кини этэн аһарбыттаах эбит. Ольга, эн бу эстрада диэн, конечно, эстрада, ол гынан баран ити кутталлаах соҕус көрүҥ. Эн буоллаҕына дойдугар тахсаҥҥын, дьоҥҥун-сэргэҕин кытары алтыһаҥҥын үлэлээтэххинэ хайдах эрэ ордук буолуо диэн эппит тылларын Ольга Петровна эмиэ күүстээхтик бэйэтигэр ылыммыт эбит. Уонна ол үчүгэй баҕайы үлэлээн, онно сайдан, Дьокуускай куоракка үөрэнэн баран, дьэ, таптыыр Амматыгар эргиллэн, онно бэйэтин үлэтин оройуоннааҕы культура дьиэтигэр саҕалаабыта. Бу ол сылларга өссө кини ыччаттары уонна эдэр дьону кулуупка мунньуу диэн партия үрдээх улахан уурааҕа туох баарга барытыгар ыччаты, ыччаты, ыччаты диэн эбит. Онно ыччаттары ыҥырабын-ыҥырабын, хайдах ыччаттар хучча-бачча кэлбэттэр, Ол гынан баран, син биир кэлбит ыччаттар бары наһаа талааннаахтар этэ. Ыллыахтарын-туойуохтарын, үҥкүүлүөхтэрин наһаа баҕараллар этэ диир. Ол курдук, билигин бу сыанаҕа көрсүөхэйин Ольга Петровна Иванова Аммаҕа ол сылларга ииппит уонна үөрэппит такайбыт үөрэнээччитэ, билигин биһиги Сахабыт сиригэр биллиилээх ырыа айааччы, самодеятельнай композитор, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Исай Брызгалов. 1980 сыл эдэрбин, кырыһыабайбын, майоттун хаама сылдьабын. Дьэ уонна бу курдук диэн Леонид Попов тылларыгар аан бастакы ырыабын айан, ыллаан, туойан киирэн барбытым. Тутмаҥан табанан көттүтэн дьиэбэр мин чугаһаан иһэбин Тундарам халлаанын аннынан умайан таҕыста дьүккэбин Дьүккэбилим умайды күлүмнүү сыдьайда Дьүккэбилим умайды күлүмнүү сыдьайда Тулуктаах чолбонон аламар тубулла сүрдүлэр кустуктар Солко күөх отыл быылаттыр тугуну тапсынар курдуктар Түккэбирим умайды күлүмнүү тыдьайда Түккэбилим умайды күлүмнүү тыдьайда Мин таптыыр хотугу дойдубар күлүмнэ сыйдаҥа буоланнар Халлааҥҥа тулуммут Эдэрийбин, кырыһыабайбын, майахтын хаама сылдьар. Дьэ уонна бу курдук ырыайбыт. Исайя Брызгалов. Исай Исакович буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас киитэ. Уонна бу Аммаҕа бэһис кылааска тиийбиккин бытта. Бэһис кылаастан Аммаҕа дьонно көһөн тиийбиттэр, онно тиийэн баран дьэ бу Ольга Петровнаҕа үөрэнэн, кырдьык даҕаны саха киһитигэр мин эйигин дьоллоох киһи дии саныыбын. Уонна оттон учууталгыттан ылбытын элбэх буоллаҕа дии. Ол иһин даҕаны оттон мелодия сайа ырыа буоллаҕын дии. Дьэрэ, Ольга Петровна эн оҕо харыттаххына эн санааҕар төһө строгай учуутал этэй? Ону кэтэр эмиэхэ. 1969 сыллаахха Сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан Ольга Петровна кулуупка ыллыыр оҕолору хомуйар үһү диэҥҥэ анньыһаммын үс иһигэр киирэн бастакы ырыа куруһугар дьарыктаммытым. 69 уонна 70 сылларга икки сыл дьарыктаммытым. Адьака требовательнай уонна строгай этэ. Бэйэм даҕаны адьакай мэник баҕайы этим, онньа гынан буоллаҕына үксүн мөҕүллэн таххар этим. Оннуттан хин тулуйан тэһийэн икки сыл дьарыктаммытым. Биһи махтаныаха ынтыстыынан күндү доҕоттор. Бүгүн Ольга Иванова үөрэнээччитигэр Исай Брызгаловка. Баһыыба. Махтал. Саха эстрадатын государственнай театрыгар манна Кыайыы 75 сылыгар анаан режиссер Сергей Потапов Уйбанчик диэн музыкальный спектакль туруорбуттаах. Бу испиктээкилгэ биһиги артыыстарбыт сыанаҕа араас ырыа айааччылар ырыаларын ортолоругар Ольга Иванова «Күөрэгэйдэр кэллилэр» диэн ырыата эмиэ киирбитэ. Ол иһин бу ырыа мин санаабар өссө норуокка күүскэ тарҕаныаммытыттан бу спектакльга киирэн ылламмыта өссө күүскэ кини историяҕа хаалбыта буолуо дии саныыбын. Күөрэгэйдэр кэллилэр диэн ырыаны бу киэһэ залга олорооччулар бука бары тэбис-тэҥҥэ үөрэ-көтө ыллаһыахха дии саныыбын. Эстрада театрын эдэр солистката Люси бу сыанаҕа тахсарын ытыс тыаһынан көрсүөххэйин. Үтүө кээннэн. Күөрэгэйдэр кэллилэр, күндүл халлаан анныгар, көтө дайан эрэллэр, күөрэгэйдэр кэллилэр, кэллилэр, күөрэгэйдэр кэллилэр. Көмүс кыымнарын, кынаттарын быыгар, кыбытыннар аалдар, кырдалларга тамныыллар, тамныыллар, кырдалларга тамныыллар. Муолдьуйан ысхайан ньургуһуннар быктыылар, сиэдэрэйкэн бэйэлээх сибэккилэр үүннүлэр, үүннүлэр, сибэккилэр үүннүлэр. Күөрэгэйдэр кэллилэр, күндүл халлаан анныгар, көтө дайан эрэллэр, күөрэгэйдэр кэллилэр, кэллилэр, күөрэгэйдэр кэллилэр, кэллилэр. Күөргэйдэр кэллилэр, күөргэйдэр кэллилэр. Люси! Молодец, наачыйдык толордун. Маҕан этин аһарбыттаахпын эһиэхэ бу саха ырыһыттара атын сиргэ баран ыллыыллар этэ диэн. Онно буоллаҕына биһиги республикабыт саамай норуоппут маастардарын оччотооҕу кэмҥэ улуу артыыстарбытын Дмитрий Федорович Ходулов, Матвей Матвеевич Лобанов, Анастасия Петровна Лыткина, Гаврил Гаврилович Колесов курдук улахан дьоннор коллективтэригэр дьэ бу Ольга Иванованы эдэркээн кыыһы Бурятияҕа улахан айаҥҥа ыытан турардаахтар. Бу айаҥҥа сырыытыгар дьэ тиийбиттэригэр Туох да өйдөөх күстээх үчүгэй көрсүһүү бөҕөтө буолбут, концерт бөҕөтө, ырыа-тойук бөҕөтө архаммыт буряттар дьэ биһиги сахабыт искусствотын наһаа сэҥээрбиттэр. Уонна сүрдээх улахан банкет буолбут концерт кэнниттэн дьэ ол банкекка ноор правительство председателя Ольга Петровна Петровнаны олох наһаа сөбүлээн, олох маннык саламаатынан күндүлээбит. Мин наһаа кыбыһынным диир улахан баайы халайааччы миигин дэлби манна хадара кыбыһыннарда эдэр буоллаҕым диэчи олорго диэн буолбут. Дьэ оннуттан ол дьаммыт ол сырыыбытыгар Өссө хас даҕаны иһирдэринэн маннык кэнсиэрдээн-кэнсиэрдээн баран биир түгэх соҕус оройуоҥҥа тиийбиппитигэр дьэ эмиэ сүрдээх маанылаан, хаама үчүгэй астарынан бараан бөҕөтө өлөрөн, дьэ остуол хотойорунан ас бөҕө тархатаннар, дьэ бүрээттэр ыалдьымсах бөҕө дьоннор буолла дии. Онно өссө бу биһиги артыыстарбыт бана олордохпутуна саамай-саамай оройуоҥҥа биллэр-көстөр быһыылаах сүрдээх куоластаах баай эдэр кыысчааны ыллаттылар диир. Дьэ уонна ол ырыатыгар буоллаҕына биир эдэркээн баҕайы Сүрдээх үчүгэйдик байааҥҥа оонньуур уол баянистаата диир. Онтон мин буоллаҕына дьэ онно тыл этээччи буоллум. Эһиги бу ыраах баҕайы оройуон эрээригит наһаа даҕаны дьоҥҥут наһаа талааннаахтар эбит, наһаа да үчүгэй баянистааххыт эбит диэн онно кини аан бастаан көрбүт эбит Гелярий Владимирович Сидоркевиһы. Дьэ оннуттан бу Дьылҕа Хаан диэн итиннэ мин санаабар сүрдээх туспа оҕустарыла охсуулаах буолуохтаах дии саныыбын. Уонна бу кэнники заһырыыларга эмиэ атын бу артыыстар Новосибирскайтан, Бурятияттан кэлбиттэригэр Саха сиригэр Барсова диэн биир биллиилээх артыыска наар баянистаах кэлэр үһү. Ол баяниһы биир сылга кэлэн баран оонньоон баран туора атын биричиинэнэн төннөн хаалбыт. Дьэ онно буоллаҕына атын баяниһы ыҥыралбыттар, ол буоллаҕына Геляри Сидоркевич эбит. Дьэ Геляри миэхэ дьэ оонньуур диир, наһаа үчүгдүк көрөр диир, ол баар-суох төрөөбүт күнэ буолла Лена гостиницаҕа. Мин буоллаҕына дьонно манна үчүгэй батык подругабын ким таһар олордон кэбистим диир. Мин хайдах эрэ били бэйэм даҕаны бастаан эдэр уол таһар олоруохпун сөп этэ гынан баран бастакы олохпор хайдах эрэ кыратык маннык сүрэх баастаах буоламмын наһаа чугаһаабатым уонна бу хайдах эрэ ыал буолар оҕо төрөтөр санаам мин оччолорго олох суох этэ диэн. Ол гынан баран чэ ханнык эрэ түгэҥҥэ син биир бу дьоннор иккиэн бииргэ холбоспуттара. Бу түгэн буоллаҕына, кинилэр бу икки ый устата ити Магаданын игин хоту иһдьэн гастроллуу сырыттахтарына буолбут эбит. Онно буоллаҕына Гелярий сүрдээх үчүгэйдик болҕомтолоохтук Ольгаҕа сыһыаннаһан туох баар таһаҕаһын таһан дьэ маннык сөмөлүөккэ миэстэ автобуска миэстэ ууран автобуска киллэрэн таһааран мин олох билин наар тулаайах киһи бэйэм таскайдыы сылдьыбыт олох королева курдук бэйэбин диир. Дьэ уоннаттан биир кэнсиэрини 600 киһилээх зал кэнсиэринигэр дьэ Гелярий буоллаҕына хайдах эрэ эмискэ басорунан кэлэн баран маннык эттэр. Мин туох да диэбэтэ диир. Маннык биир персовка диэн баар үһү. Мин маны хайаан даҕаны бүгүн иһэн кэбиһиэҕим диэбит. Ону баар сабалаах эппитэ тыы кэбис Ольга ити эйигиттэн арааһы иһээри гынна быһыылаах. Олох эйигин наһаа таптыыр ити уол. Эн киниэхэ тоҕо кэргэн тахсыбаккыный диэн. Дьону буоллаҕына Хайдах эрэ мин санаатым, бу киһи кырдьык даҕаны арыгы истэҕинэ туох баар позор иһин барда миигинэх миэхэ хардары кэлэн хаалыа диэн. Дьону буоллаҕыттан дьылха буоллаҕа дии. Инник сылдьыһан алтыһан баран хайдах мин бу гилярик киргэн тахсыбыппын күн бүгүн ыалдыйдээбэппин диэн сааһыран баран Ольга Петровна күлэ-күлэ саныыр этэ. Дьэ ол гынан баран биһиги Гелярийбынаан оҕо-уруу, сиэн, дьиэ-уот, хаһаайыстыба тэринэммит саха тэҥинэн үчүгэй баайтык быр бааччы олорбуппут диэн кэлин даҕаны уонна ол олоҕун саҕаланыаҕыттан даҕаны Гелярийын наһаа таптыыр, наһаа сөбүлүүр, наһаа ытыктыыр киһи этэ. Ити курдук биһиги бүгүҥҥү түһүлгэбитигэр таптал тематыгар тапталга киирэр буоллахпытына Ольга Иванова эмиэ биир наһаа үчүгэй Таптаа миигин диэн ырыалаах. Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Тамара Поповаҕа бу ырыаны ыллаа диэн көрдөспүтүм. Көрсүөхайын. Таптаа миигин, таптаа миигин, эрэйдэмэ, Сылаастык эн таптаа, таптаа миигин, миигин таптаа. Миигин таптаа. Тамара Попова Хадана. Баһыыба, Тамара. Ольга Петровна Тимаҕан этин курдук тыйын 905 сыллаахха Москваҕа ыытыллыбыт аан дойдуга ыччат уонна студент фестивалыгар кытта барыан иннинэ дьэ улахан хамыыһыйа буолбут. Бу хамыыһыйа буоллаҕына биһи кыыспыт тиийэн дьэ тугу ыллыырын дьэ быһаарыы буолбут. Бу быһаарыыга буоллаҕына бэйэм санаабар мин хайдах эрэ онно тиийдэхпинэ быттык-быттык Маарыйабыын, Манчаарыбыын ыллыахпын наһаа баҕарар эбиппин диир. Ону хамыыһыйа буоллаҕына эттилэр, кэбис доҕор Ольга, быттык-быттык Маарыйаны олох ыллаабаккын, ити куһаҕан дьахтар, баай дьахтар туһунан ырыаны диэн олох хаккыраччы бобон бистилэр диэбит. Оо, дьэ, ийэдэн санаам түстэҕэй, отто Манчаарыбын, Манчаарыны олох даҕаны хаҥарда да барбатылар диир. Ол күлүгээн туһунан дьону кырбыыр, уруйах туһунан ырыаны олох ыллыахтааххын диэн. Ити Сэбиэскэй Союз, Сэбиэскэй партия иитиитэ үөрэҕэ сүрдээх күүстээх этэ. Оттон ону ылымматаххына ылыммат буоллаҕын диэбэт. Ол гынан баран бу син биир балаһыанньаттан тахсан Ольга Иванова ырыалара элбэх. Онно биир саамай үчүгэй ырыатын онно тиийэн ыллаан дьон-сэргэ көрөөччү тыһын тыаһын күүстээхтик ылыаҕын ылбыта. Мин бүгүн бу түһүлгэҕэ хайаан даҕаны ыҥырыахпын баҕарабын уонна бу ырыаны саха киһитэ барыта бииргэ тэбис-тэҥҥэ манна ыллаһыаххыт диэн хайдах эрэ 100% испэр саныы олоробун. Уонна бу ырыаны анаан-минээн бу концергэ мин бэйэм ыллыаҕым диэн былырыыҥҥаттан быһа акаастаспыта. Ол акаастаспыт ырыаһыппын бүгүн сыанаан баҕарабын. Кини билигин биһиэхэ эстрадаҕа манна суох. Кини билигин дойдутугар Аммаҕа культура тэрилтэтин салайааччытын үлэлиир. Онон Иван Федорович Иванов Ванс Ивановы көрсүөхайын баалыста. Манчаарыны бу киэһэ ыллыаҕа. Ольга Петровна аймаҕа Онон үчүгэй баатык дьэ билигин толорорго баяҥҥа доҕуһуоллуур то баян баһылай дии. Бу киһини баян бааска дииллэр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Алексеевич Неустроев саха киһитэ билбэт киһи диэн суох. Дьэ баһаалыста Манчаары. Эйэҕэс майгыннаах эдэркээн манчаары эйэрэр куолаһа эймиирэ мардары эгей-до эгейик эгей-до эгейик эгей-до эгейик эгей-до эгейик Кыталы кырата манчары күлүтэ кыргыттар куттарын долгутар да этэ эдэр саас эдэр саас эдэр саас уруйдан эдэр саас эдэр саас эдэр саас уруйдан. Чочобай олбуора хараран көстөрө тусмаҥан аттынан манчары көтүтэр олоҕох тума акыттан сулума олоҕох тума акыттан сулума Хараҥа хайыга нууччалар сыталлар, Манчаары сахалыы ырыатын таптыыллар. Одойдом, одойдом, одойдом ыракын, Одойдом, одойдом, одойдом ыракын. Мохсоҕол, мохсоҕол, манчаары ыстанна. Мохсоҕол, мохсоҕол, манчаары мохсоҕол, сайсары үрдүнэн сатары рокай иһиллэр олонно манчаары куолаһа эһиэкэй оһуокай эһиэкэй оһуокай эһиэкэй оһуокай эһиэкэй оһуокай Ванс Иванов, Манчаары. Махтал. Дальше. Амматтан, Амматтан болох бүгүҥҥү программа анаан, анаан минээн кэлдиги, пытта. Анаан минээн кэлэн Махтанабын. Махтал бүгүҥҥү бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга биһиги Аммалар эрэ буолбаккыттан ти кэпсиилэр наһаа үчүгэй Александр Валерьевич бу бүттүүн саха норуота киэн туттар тапталлаах ырыһыта Ольга Петровна Иванова Сидоркевич бу сырдык аатын үйэтитиигэ, кини ырыаларын бу дьоҥҥо норуокка тиэрдиигэ адьаҕайдаах улахан үлэни ыытаҕыт диэн этиэххэ наада. Онно бу Көмүс ааттар диэн бырайыак чэрчитинэн бу биһиги биир дойдулаахпыт. Манна бу Аммалар элбэх киһи кэлэн олороллор. Бу киэн туттар киһибит аатын үйэтитэргитигэр, бу маннык киэҥ далааһыҥҥа таһааран, архыып гынан устан, дьоҥҥо эһэргээтиэргитигэр биһиги бу Амма улууһун салалтатын аатыттан туох бар бары олохтоохторун ааттарыттан ититик истиник бу манна олорор дьонунан сирэйдэнэн мин эһиэхэ эй уонна театр коллективыгар барыгытыгар махтал тылбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Таһыныххай. Биллэн турар, бүгүн биһиги илии тутурдаах өттүк харалаах кэлэн турабыт. Онон бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга мин бу тэрээһин ыытыллыбытынан бу Эстрада государственнай театрын директорыгар Татьяна Николаевна Чаранскаяҕа бу биһиги улууспут аҕа баһылыга Николай Архипович Архипов аатыттан бу эҕэрдэ сурукпутун туттарбытын көҕүллээн. Баһаалыста. Татьяна Николаевна, баһаалыста. Благодарность главы Николай Архипович Архипов аатыттан эйиэхэ бугурдук благодарностьпытын туттарабытын көҕүлээн таһыныаххайын. Татьяна Николаевна эмиэ Амма биир дойдулаахпыт. Махтал. Өссө даҕаны үлэлэһиэхпит диэммит бигэ эрэнэбит, оннуттан биллэн турар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Онна бүгүҥҥү тэрээһин ааптарыгар спасибо, Татьяна Николаевна. Бүгү, бүгүҥҥү тэрээһин ааптарыгар бу көмүс ааптар көмүс ааптар диэн наһаа үчүгэй проекти бу аатыгар даҕаны тиһиллэн сылдьар, кыдьык даҕаны көмүс диэн бу саха көдөрөр иһитиннэр компанияны кытта тэҥҥэ бу көмүс фондаҕа хаалар наһаа үчүгэй бырайыак. Биһиги бу урукку, хойукку ырыалары эдэр ыччаттар холобур оҥостон ыллыы-туойа сылдьыахтаахпыт. Оччоҕуна ырыа сүппэт, тыл сүппэт, норуот сүппэт. Бары бэккэ диэн билэбит. Ол иһин ол санаанан сиэттэрэммит биһиги бу эҕэрдэ сурукпутун культура управлениетын аатыттан уонна Амма улууһун эмиэ дьонун-сэргэтин аатыттан Александр Валерьевич эйиэхэ ааттаан суолаан туттарабытын көҕүллээн таһыныххай. Спасибо. Уонна бу эстрада государственнай театрын иһинэн манна музей үлэлиир. Бу музейга буоллаҕына, биллэн турар, биһиги эмиэ бу Аммалар хайаатар даҕаны Ольга Петровна Иванова Сидоркевич сырдык мөссүөнэ баар буолуохтаах кини аата хайаатар даҕаны эмиэ көмүс букванан тиһиллэн бу музейга туруохтаах диэммит эһиэхэ бу эстрада государственнай театрыгар Аха, Ольга Петровна сырдык мөссүөнүн эмиэ бу наһаа үчүгэйдик музейга үчүгэй баҕайы миэстэҕэ анаан-минээн ууруохпут диэн анаан тураммын иккитэ таһаардым. Татьяна Николаевна. Наһаа үчүгэй. Ытыс тыаһынан туттаран. Музей фондатыгар туттарабытын көҥүллээн, хайаатар даҕаны эмиэ наһаа үчүгэйдик бэйэтин миэстэтин муннугун булан туруо диэн эрэнэбит. Улахан махтал. Махтал, махтал, сахалыы ырыаны таптаан сэргээн истээччилэргэ махтал, көрсүөххэ диэри, махтал. Иван Иванов, наһаа үчүгэй барха махталбын биллэрэбин эһиэхэҕэ. Уон оттон наҕараадаламмыттар ааттарыттан эмиэ махтанар буоллахпыт дии биһиги. Киһи күн аайы наҕараада ылбат. Онон кыраттан даҕаны биһар тыыстар үөрэн һэгэс гына сылдьар дьоммут. Ол иһин олох үөрүү бөҕө. Сэбэт күндү доҕоттор, бу 1980 сыл 80 сыллаахтан Ольга Иванова аны дьэ бу бэйэтин эйгэтин Амматааҕы пионердар дыбарыастарыгар ол аата оҕону иитиигэ кини күүстээхтик үлэҕэ ылсар. Сүүрбэттэн тахса сыл устата бу эйгэҕэ үлэлээн, Амма чэчирэ диэн ырыа-үҥкүү этнографическай оҕо ансаамбылын тэрийэн, онно олох ийэ курдук оҕолорун бүтүннүү аас аар-саарга аатырдан элбэх омук сирдэригэр, элбэх айаннарга сырытыннаран кырдьык даҕаны Ольга Иванова бу улахан кылааты киллэрбит киһи буолар. Уонна Бу 1987 сыллаахха сайын аайы кини өссө айар түһүлгэ диэн лааҕырга лааҕыры тэрийэн дьон норуот ыччат улахан биһирэбилин ылан турардаах. Ольга Иванова тэрийбит Амма чэчирэ диэн оҕо ыччат ансаамбылын ансаамбыла билигин даҕаны ситиһиилээхтик Амма улууһугар үлэлии, хамсыы, үүнэ, сайда турар. Ыччаттар сөбүлээн сылдьаллар, ол иннинэ сылдьыбыт ыччаттар билигин улахан Тар бары тус-туспа эйгэҕэ үлэлиир буолуохтаахтар уонна биллэн турар, ол кэмнээҕи сылларын наһаа үчүгэйдик саныыр буолуохтаахтар. Бу киэһэ биһиэхэҕэ Амма чэчирэ ансамбль салайааччыта Анна Матвеева ыалдьыттыыр. Көрсүөхайын Аннаны. Баһыба Анна, Амма курдук сиртэн айаннаан кэлбиккитигэр уонна мин көрдөһүүбүн толорон, дьэ, Эдьиийбит Ольга Иванова «Доҕорум ыл кэлии» диэн ырыаны бу эрэ кыыс ыллаатаҕына ыллыыра буолуо санааммын киниэхэ эрэммитим. Истиэхэйин онно ыллаһыахайын. Киэһэҥҥи сөрүҥҥэ кытылга киирэн мин мин күндү сэгэрибин кэлэрин кэтибин иннибэр киэҥ ама мэндэрэ долгуйар Аттыбар күөх иирэ күөгэйэ мусхайар тулабар мунньустан чычахтар ыллылар уйгун убуйаны хоһуйан тояллар ырахтан алакай Сатары чэрэйэр, ыччаттар сынньанар, көрдөрө иһиллэр. Мин кэрэ сибэкки нарынын таламмын бастыҥа эрэбин сэгэрбин кэтибин доҕорум наҕыллык нарыннык көрбүтэ Доҕоччук эйигин таптыыбын диэбитэ сүрэҕим үөрүйэр сибэкким кэргэйэр сэгэрим бу иһэр дьоллоохтук мичээрэр доҕорум кэлий Бу эдэр сааспытын уруйдуу тойукка Доҕорум кэлий ырыата Бу эдэр сааспытын уруйдуу Анна Матвеева Начвире махтал. Махтал буолуохтун күндү Сахам сирин олохтоохторо, биир дойдулаахтарым, ыалдьыттарым. Бүгүн бу манна кэлэн ыалдьыттыы турбуттан үрдээҕин долгуйдум, үөрдүм. Онно бу Ольга Иванова, Гелярий Владимирович курдук чулуу дьоннор кэлэн олорон ааспыттар эбит. Биһиги бу республикабытыгар буоллун, Амма улууһугар буоллун, оҕолорго буоллун, улахан дьоҥҥо буоллун, элбэх историяны хаалларан барбыттар. Онон биһиги Амма чэчирэ ансаамбыл биһиги аймыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Кинилэр ааттарын үйэтитиэхпит диэммит күн бүгүн ырылы биһиги үлэлиэхпит турдаҕа. Өссө да былааммыт киэҥ. Онон мин кыракый манна сэмэй подароктаах кэлим диэххэ, уонум ханна барый. Бу Татьяна Николаевна Чаранскаяҕа бэйэбит бу Амма чэчирэ ансаамбылтан бэлэх уунарбытын көҥүллээн бука баһаалыста. Татьяна Николаевна. Уонна Улуу Кыайыы 75 сылыгар биһиги бу урукку кэмнэргэ Ольга Иванова ырыанан, үҥкүүнэн эрэ муҥурдаммакка кини буойуттары көрдөөн булбуттар оҕолору кытта чинчийэр поисковый отряд тэрийбитэ. Ол онно кини испииһэк таһаарбыта. Уопсайа 510 буойуну булбуттара. Ону биһиги бу ааспыт сылга буойуттар ийэлэрин көрдөөтүбүт, онно бу альбом таһаттардыбыт. Музейбытыгар бу биир эмиэ үчүгэй кылаат киллэрдибит. Аха, уонна кимиэхэ Вера Гиляриндаҕа Оля Ольга Гиляриндаҕа эмиэ бэлэх уунуохпун баҕарабын бу дискаларбын уонна Александр Бунашовка бэйэм эмиэ бу бэлэх уунуохпун баҕарабын. Бу наһаа үчүгэй проект оҥорбут. Онон биһи бүгүөрү көтө бэйэбит бу ансамбл аатыттан өссө төгүл бу проект сайда турдун. Куруутун биһи үөрэ көтө кэлэммит көрүөхпүт даҕаны, кыттыахпыт да турдаҕа. Дьоллоох болун, дарыбай болун! Аммаларга махтал, баһыыбаларын Амма сирдэрэ эһиэхэ эмиэ ситиһиилээх хайыр үлэни ис сүрэхпиттэн баҕарар буоллаҕым дии. Чэ, күндү доҕоттор, биһиги бу курдук ахтыылаах, ырыалаах, тойуктаах көмүс ааттарбыт салханан баран иһэр. Ольга Петровна оҕо эрдэҕиттэн мин олох ыарыһах этим диэн кинигэтигэр даҕаны, ахтыытыгар даҕаны хоруйан ааспыттаах. Онно биир биричиинэнэн диэн буолар, бу атын сиргэ үөрэнэ сырыттахпына, мин дьоннорум хайдах эрэ быыс бириэмэ булбаккалар миэхэ өйү ыыппаккалар саас ас-таҥас тиийбэккэ ол дьону аахха тиийэрбэр өр баҕайы сатыы хааман барарбар үрэх уута хайдах эрэ кыра курдук этэ таах сэптэн ааспыппыт диэн онтон төннөн истэхпитинэ бу уу олох тоҕута биэрэн үрдээх элбэх уу буолан онон аны туран банна бу аҕыйах аҕыйах чааһынан уруокпутугар олох хойутуу оһохтоохпут диэн бодуруга кыыһынаан иккиэн ол уун олох саас тыбыс тымныы ууну кэһэн туораабыттар эбит. Уонна ол кэнниттэн ылата дьэ кини бу тыҥатынан игин ыалдьан элбэхтик улаханнык оҕустаран бу онтон күүстээхтик эмтэнэн операцияланан игин кини ыарыы диэн кырдьык даҕаны бу Ольга Иванова диэни билбит киһи буоллаҕа дии. Онуттан оччотооҕу кэмҥэ да буоллар иһин биир үчүгэйкээн быраастар, үчүгэй дьон-сэргэ баар буоланнар кинини бу үчүгэй кэнники олоххо тиийэр дылы эмтээн-томтоон, бүөбэйдээн, кини дьонугар-сэргэтигэр, аймахтарыгар, биир дойдулаахтарыгар махтала туох да муҥура суох этэ. Күндү доҕоттор, бу мин дойдубар Мэҥэ Хаҥаласка Лампа диэн сайылыкка Бытыкайкаан Артемьева Катюша диэн кыыс баар этэ. Билигин лаампата буолуо, улахан кыыс буолла дии. Онон ол кыыс буолан кыра сылдьан Ньирэйдэрбин үүрэммин диэн ырыаны ыллыырын мин наһаа өйдөөн хаалбытым. Уонна өссө баарбыт суохпут эн дииллэр дииртэн наһаа кыһыйбытым олох. Хаттан маннык тыллардааҕы ырыаны мин оччотооҕу билбэт этим. Ити ырааттаҕа отучча сыл сүүрбэттэн таха сыл буолла дии. Вот хайдах маннык ырыаны быбыкаайа кыыс ыллыырын эбээтэ Маайа Маайа үөрэппит эбит. Ол сиэнигэр ырыатын. Онтон бу ырыаны мин дьонно өйдөөн истэммин кыдьык даҕаны маннык ырыа баар эбит диэн бу ырыа авторын өйдөөммүн онтум баара бу Ольга Петровна Иванова Ньирэй көрөөччү кыыс ырыата диэн үрдээх популярнай ырыата эбит. Бу ырыа ылламматаҕа даҕаны иһин ыраатта буолуохтаах хам-түм араадьыйаҕа иһиллээччи гынан баран бүгүн биһиги бу ырыаны тутан олороммут хаһан даҕаны умнубат гына өйдүү-саныы сылдьар гына истэн дуоһуйан ааһыахтаахпыт. Биһиги республикабыт үтүөлээх артыыската Валентина Романова Чыскыырай толоруутугар. Ньирэйдэр бүдүрэмнэн дьиэнэн кэйдээн иһэммин ыллыыр көрдөөх тойукпун ылыҥ истиҥ кыргыттар. Эдэр уолаттар амын адьас саппаттар кэпсэтиһэ түһүөх да кэргэн буолуом буо дииллэр. Биригэ дирбитэрэй бис Кэпсиэн бэккэ баҕарай, сэбиэдиссэй Лэгэнтэй сэмээр кэлэн сэрэһэр. Председатель бэһирэр, мэлдьи букет бэлэхтиир, сэбиэдиссэй Лэгэнтэй сэмээр кэлэн сөрөһөр. Бары миигин хайгыыллар, барбыт суохпут эндииллэр, кэлэр сирбэр кэтииллэр, барар сирбэр маныыллар. Ньирэйдэрбин иитэбин, аналлаахпын ахтабын, маныыһыппын таптыыбын, аналлаахпын ахтабын, маныыһыппын таптыыбын. Атыттары сирэбин. Чыскыырай! Браво! Валентинаҕа махталбын биллэрэбин Хачыырын бүгүн манна лаабыккар айа тута ыллыы туойа сырыт. Валентина Романова, Чыскырай. Куһаҕан үчүгэйдээх этэ диэн бэйэтин ахтыытыгар Ольга Петровна эмиэ ахтан турардаах. Ахсыс кылааһы бүтэрэн баран Дьокуускай куоракка Красная Якутия диэн санаторийга эмтэнэ кэлбитигэр саха Айар интеллигенцията мааны баҕайы дьоннор онно сытаннар эмтэнэллэр эбит уонна ол бириэмэҕэ кини киирбит бириэмэтигэр Күннүк Уурастыырап кэргэнэ Надежда Гаврильевна ити улахан суруйааччылар бааллар эбит. Уонна Эргис диэн суруйааччы, фольклорист, те уонна Башарин диэн те улахан профессор биги төрөөт быраата. Ол киһи миигин хүддээҕин өйөөн, ол үчүгэй атын корпуска таһааран онно сытыаран, дьэ миигин онно эмтээбиттэрэ, томтообуттара диир. Ол сытан буоллаҕына, мин наһаа сөхпүтүм. Бу улаханнык ыалдьа сылдьар дьоннор, айар-тутар, ыллыыр дьон дьоннор, суруйар дьоннор өссө ыалдьа сылдьаннар олох ханааларын түһэрбэккэлэр эрэ айар үлэлэринэн дьарыктана сылдьаллар эбит диэн. Онно Анатолийга булан өссө онно спектакль игин туруораллар эбит. Онно концерт көрдөрөллөр эбит. Онно була дьэ фортепианоҕа оонньууллар, мин миигин бол ыллаталлар диир, мин хасса ыллыыбын, туойабын. Уон отто куһаҕан үчүгэйдээх диэним кырдьык даҕаны билин кэнэ ханаатахпына бу ыаддьан, ыаддьан, ыаддьан баран бу балыыһаҕа киирбэтэҕим эбитэ буолар мин маннык дьону кытары көрсүөм суох этэ диэн. Хайдах эрэ оннук курдук этэн суруйан хаалларбыт эбит Ольга Петровна. Уон оттон олоххо даҕаны итинник көстүү элбэх буолуохтаах дии саныыбын. Биһиги Бүгүҥҥү программабытыгар ити урукку ырыалар хайаан даҕаны баар буолуохтаахтар дии саныыбын. Оннуттан саха норуота эмиэ биир сүрдээҕин сэҥээрэр, наһаа итиры ылланнаҕына тэҥҥэ ыллаһар ырыата диэн баар «Колхозтаахтар ырыалара» диэн ырыа. Бу ырыаны бүгүн биһиги эмиэ хайдах эрэ истибэтэхпитин ырааппыта буолуо дии саныыбын. Ол иһин биһиги театрбыт эдэр артыыһа Иван Константиновы бу сыанаҕа көрсүөххэйин. «Колхозтаахтар ырыалара». Күн уота Амма сүрүгүн уматар да уматар, холкостаах уолаттар бүгүн оттуллар да оттуллар. Онно көрүөххэ, окко көрүөххэ, күүһү көрүөххэ, кэрэттэр холкос кыыһа күнү быыһа Охсуулаахтык, охсуулаахтык, охсуулаахтык оттооту. Көр ол кыыс атын уулаата, көлүччэ диэки кирдэ, дьэргэлэгэн дьэҥкэ ырыата, уҥуоргу тыаҕа тиийдэ. Онно көрүөххэ, окко көрүөххэ, күүһү көрүөххэ, кэрэттэн холкуос кыыһа күнү быыһа, охсуулаахтык, охсуулаахтык, охсуулаахтык оттооту. Массыына добун отторун кыргарын дьэ uuратты, оттууга холкуос уоттарын буруота унаарыйды. Онно көрүөххэ, окко көрүөххэ, күүһү көрүөххэ, кэрэттэн холкуос кыыһа күнү быыһа охсуулаахтык, охсуулаахтык, охсуулаахтык оттооту. Бу үрэх көстөр күөлүгэр бүгүн от күптүүммүт, Аммабыт сырдык сүүрүүгэ холкуостаах курдук буолбут. Онно көрүөххэ, окко көрүөххэ, күүһү көрүөххэ, кэрэттэр холкуос. кыыһа күнү быһа охсуулаахтык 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 оттоото. Онно көрүөххэ, окко көрүөххэ, күүһү көрүөххэ, кэрэттэр холкуос кыыһа күнү быһа охсуулаахтык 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 оттоото. Иван Константинов. Баһыба Ваня. Эдэрдэр наһаа үчүгэйдэр батта. Олох кыдьыахпын баҕарбаппын диэби курдук. Чэ, наһаа талааннаах уонна үчүгэй дьоннор үлэлээтэхтэринэ, хамсаатахтарына, дьарыктаннахтарына, ити дьоннор бары кэскиллээхтэр уонна инникилээхтэр дии саныыбын. Ольга Иванова бэйэтин айар үлэтигэр уонна бэйэтин бу олоҕун биографиятыгар хоту сир туһунан сүрдээх улахан миэстэни ылар диэхпин баҕарабын. 1960 сылтан 79 сылга дылы партия Аллайыхатааҕы райкомун бастакы секретарэ, кэлин Саха СССР Верховнай Советын президиумун председателинэн үлэлээбит Евдокия Николаевна Горохова диэн саха мааны далбар хотуна ахтыытыгар наһаа үчүгэтэн турардаах. Ольга Иванова биһи оройуоммутугар кэлэ-кэлэ дьаһыргытыгар мин санаабытым бастаан Это ханнык баар оччотугу артыыстар бөҕө кэлэллэр. Ол курдук эмиэ ырыалаах-тойуктаах дьоннор буо диэммин хадары хоччо сэҥээрбэтэҕим бастаан диир. Онтон дьэ дьоннорум тиийэн кэлбиттэригэр балык бырааһынньыга этэ сайын этэ диир. Туох да сүрдээх атын дьоннор тиийэн кэлбиттэрэ диэн. Бу биһиги дойдубут олохтоохторун фольклордарын, культураларын, тылларын, өстөрүн, үҥкүүлэрин Ольга Петровналаах наһаа ымсыыраннар, бэйэлэрэ наһаа сүдүк үөрэтиэхтэрин баҕараннар ол дойду туһунан хоһоон бөҕөтө айан, бэйэлэрэ дьону-сэргэни кыттары сыһыаннара уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ сылдьыылара, ырыалар-тойуктара, кэпсээннэрэ-эпсээннэрэ олох ураты этэ диэн. Дьэ, Русскай Устье диэн муора кытылынааҕы баар эбээннэр сирдэригэр мээнэ хаатыскаҕа видеоҕа түһэр чуо көҥүллэммэт эбит. Ол да үрдүнэн биһиги кинилэри кытары онно сылдьаммыт туох да сүрдээх элбэхтэ хаартыскаҕа түһэн, видикка уһуллан, саха оннооҕу дьоннор бу саха дьахтара маантык үчүгэйдик тото-хана аһаатын диэн туох баар астарын барытын остуолга тобус сулу ууран биэрэллэр эбит. Дьахталлар баардарын, суохтарын, иистэрин иһин барытын дьэ Ольга Петровна аҕалан көрдөрөллөр, маннык күндүлүүлэр, бэлэхтииллэр эбит. Онтон Гилярий Владимировичка эр дьоннор оҥочолорун, мотордаах тыыларын, сааларын иһин көрдөрөллөр. Ону балана мин көрдүм бу Гилярий Владимирович арааһа итини барытын бастакытын көрөр быһыылаах диэн. То баҕар оннук буолуо. Уонна буоллаҕына бөртөлүөт оччотооҕу кэмҥэ ханнык баҕарар сиргэ түһэр этэ диир. Ону дьэ бу Оленегорскай диэн оччотооҕу кэмҥэ хабыс саҥа тутуллубут наһаа үчүгэй бөһүөлэк үрдүнэн көтөн иһэн Ольга Петровна этэр наһаа даҕаны кыраһыабай үчүгэй дойдуга иһэ олорор эбиккит диэн. Ол күн Оленегорскайга тиийэннэр дьэ туох да сүрдээх үчүгэй концерт бөҕөтө буолбут. Һээдьэ бөҕөтө үҥкүүлээбиттэр, үөрүү-көтүү, Ольга Иванованы олох ытыс тыаһытан сыана, сыанаттан олох ыыппатахтар, концерт олох түүн хойукка ыыллы буолбут. Онтон дьэ хонор ыалларыгар тиийбиттэригэр эмиэ кинилэри дьэ маанылаан Ольга Петровна олох маннык өрө хайыы сылдьар олох маннык эмоция да эмоция үөрбүт көппүт аҕай үһү олох ити һээгэлэрин игин наһаа сэҥээрбит эбит. Дьонтон сүбады чэйдээн игиннээн кэпсэтэн ипсэтэн бараннар кинилэргэ туспа хосторугар киирэннэр утуйуу буолбут. Ону ыаллар баны сытан эстэлэр дьонно да утуйбаттар үһү. Кырата ханна эрэ байаан кыҥкыныыр үһү, Ольга Петровна катык ыллаан ылар үһү. Ол курдук хассыырдааҥҥа дылы иккиэн олох утуйбатахтар. Уонна хассыырда ыалларбыт хаһаайыттарбыт турбуттарыгар биһи олох утуйбатыбыт ээ диэн ханан даҕаны маннык хэниэтэ истибит дьоннор олох көстүбэттэр. Наһаа үчүгэй сэргэх баҕайы олох наһаа күүстээх настырыаннаах дьон туран кэлбиттэр. Уонна эппиттэр биһиги бу дойду туһунан ырыа айдыбыт диэн. Дьэ ол ырыаны бу кэнники Элбэх үҥкүү коллективтара үҥкүүгэ доҕуһуол оҥостубуттара. Саха мааны артыыстара араас таһымнаах үчүгэй концердэригэр иннилэригэр уктан ыллыыр ырыаларыгар кубулуйбута. Бу ырыа бүгүн киэһэ хайаан даҕаны ылланыаҕа дии саныыбын уонна Оленегорск һээдьэтийин ырыаны бу киэһэ хайаан даҕаны истиэхэйин Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Варя Аманатова толорутугар. Туундараттан табаһыттар, индигиртэн балыксыттар, дьиэлэригэр төннөллөр, үөрэнэ-көтөнө көрсөллөр. хорсун булчуту, честир герой иени, честир үлэ геройун, Оленегорск бөһүөлэгэр болуоссакка мустанна, герой дьону олохтоохтор уруйдан арыллылар. Хеже, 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 Оленегорск хежете, хеже, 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 дьэрэй норуот үҥкүүтэ. Хеже, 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 Оленегорск хежете, хеже, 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 дьэрэй норуот үҥкүүтэ. Хей! Саха суруйааччылара, поэттара боростуой даҕаны Ольга Иванова талааныгар сүгүрүйэр дьоннор киниэхэ сүрдээх үчүгэй тыллары эппиттэрин таһынан сүрдээх кэрэ хоһооннору аныыллар эбит. 2007 сыллаахха саха биллиилээх суруйааччыта, радио ыытааччыта Степан Егорович Дадаскинов бу курдук уруйан турардаах. Субу баардык чугастык күөх чараҥҥа ыллыырдык күн киириитэ, күн тахсыыта иһиллэр кини ырыата. Хаһан ханна ыллыаҕын билэллэр күөрэгэйдэр, кыраһыабай кылыһаҕын кыталыктар дьиэрэтэллэр. Ахтар суохтуур санааҕа аргыый аҕай намыыннык мин сүрэхпэр эн дууһаҕар Ольга ыллыыр ыллыыр диэн. Итинник үчүгэй хоһооннору биһиги биллиилээх дьоннорбут элбэх киһи суруйбут. Поэт Баһылай Сиипсэп кинини эдэр саас күөрэгэйэ диэбит. Хэмэн Рупов Амма ырыаһыт чыычааҕа диэбит. Саха народнай поэта Петр Тобуроков кинини кытта кинини кытта алтыспыппыттан саамай дьоллоох түгэннэрим диэн кинини уруйдаан, айхаллаан, таптаан итинник үчүгэй хоһооннору айымньылары киниэхэ аныыллар эбит. эбит. Бу киэһэ Ольга Иванова Степан Дадаскинов тылларыгар айбыт Чокурдаах киэһэтэ диэн Үрдээх кыраһыабай ырыатын биһиги Хотугу норуотунай театрын сүрүн артистката Синильга толоруутугар истиэхэйин. Баалыста. Чокурдан этэ, чуҥкуран түүтэ, үчүгэй да буолар, туран алыйар, туллаҕар тунара, тундара тэлгэнэр, иннигэр кылбаара, иннигэр дьэргэйэр. Күлүктээх тыалар көстүбэт да буолар, көрсүһэр сирдээхтиин көччүйэ хаамаҕын, хампа күөх сиэдэрэй, хатыҥ суох диэбэккин, талбардар минньигэс тапталгын этэҕин. Чокурдах ийэтэ, чуҥкура түүтэ, сүрэҕин битийэр, сэгэргэ тиэтэйэр, тулаҕар тунара, тундара тэлгэнэр, иннигэр кылбаара, индигир дьэргэйэр, тулаҕар тунара, тундара тэлгэнэр, иннигэр кылбаара, индигир дьэргэйэр, индигир дьэргэйэр. Мин хас сыллааҕытын бу диэммин сүрдүк өйдөөбөппүн гынан баран бу Аммаҕа биир сырыыбытыгар биһиги эстраднай, вокальнай искусствобытыгар үрдээх улахан кылааты киллэрбит дьиэ кэргэн Светлана Александровна уонна Егор Ильич Неустроевтары кытары айаҥҥа сылдьаммын Аммаҕа тиийэн баран Ольга Петровналаахха дьиэлэригэр сылдьан турардаахпын. Ону буоллаҕына концерт иннинэ Светлана Александровна миэхэ эттэ Саша киэһэ Ольга Петровналаах ыалдьыктыы барыахпыт диэтэ. Мин ынырыктык долгуйдум олох. Туох даҕаны кэнсиэргэ баттахпын иин кыратык оҥостон бараммын ол кэнсиэр кэнниттэн тараан кэбиһэр этим, онно тараамматым. Уонна буоллаҕына туора кыһыл пиджак иин кэттим. Арааһа ханна эрэ концерт ханна эрэ нүөмэргэ кэтиэхтээх бир хата кыратык маанымсыйа санаатым. Испэр наһаа долгуйабын. Мин наар бу ыраахтан көрөр, маннык араадьыйаҕа истэр оҕо эрдэхпиттэн кумир оҥостубут киһим дьиэтигэр хайдах курдук тиийэбин диэммин. Дьэ, тиийдибит, хабыс саҥа үчүгэй баҕайы дьиэҕэ. Гелярий Владимирович буоллаҕына, үчүгэй баа маннык миискэҕэ борщ тушиду буһара турар этэ. Онно хайда эрэ кинини маннык нууччалыы оҕо самсыттаах, мар наһаа үчүгэй минньигэс баҕайы хойуу баҕайы маннык укроп сылайды маннык устаах дьэриэнди маннык. Хахалар оннук куппаттар батта мииҥҥэ укуруубу. Ону мин наһаа сөҕүм, бастаан көрбүтүм быһыылааҕа. Онтон амсайбыппыт наһаа үчүгэй. Мин Ольга Петровна буоллаҕына ол күннэргэ, кэмнэргэ ровно Аллайыхаттан, Чокурдаахтан кэлбит быһыылаах этэ. Хоту дойдутун туһунан дьэ онно өр баайы кэпсээбитэ уонна бу бөрө тириилэрин миэхэ бэлэхтээтэр. Инньэ олор Саша. Ити эйиэхэ күүһү, энергияны, доруобуйаны биэриэҕэ диэбитин наһаа өйдүүбүн. Ол курдук биир киэһэ Ольга Петровналаах ыалдьыктаан турардаахпын. Ол ити сырыыбар Мин Неустроевтар дьиэ кэргэттэригэр билигин даҕаны наһаа күүскэ махтанабын. Онуттан кыдьык даҕаны итинник түгэҥҥэ алтыһан ааспыт ханнык баҕарар киһиэхэ миэхэ эмиэ хайда эрэ кыракый да буоллар маннык интириэһи үөскэппитэ. Бу дьону-сэргэни чугастык көрөр хайдах эрэ туспа ураты уонна мин санаабар хайдахтаах курдук дьэ маннык олох улахан дыбарыаска тиийиэм дии санаабытым боростуой үчүгэй баҕайы саха ыала ханнык баҕара бөһүөлэккэ тиийдэххинэ итинник ыал элбэхтэр оннук сахалыы махалыы үөрэн-көтөн кэпсэтэн-ипсэтэн остуол тардан биһигитини биир киэһэ маанылаан үчүгэй баайтык ийэлии сыһыаннаһан кэпсээн ипсээн ааспыттааҕа. Таптыаҕын ийэни диэн ырыаны бу киэһэ бу программаҕа киирдэҕинэ хайаан даҕаны табыллар уонна олох ити киирбэтэҕинэ табыллыбат дии саныыбыт. Эһиги да оннук сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Саха народнай поэта Серафим Романович Кулачиков Эллэй тылларыгар Таптыаҕын ийэни диэн ырыаны биһиги ырыаһыппытын кытары тэбис-тэҥҥэ бары бииргэ ыллаһыаххыт диэммин эрэнэбин. Эстрада театрын солистката Ника бүгүн бу ырыаны эһиэхэ ыллыаҕа. Күн кэрэ отүнэ сибэкки тэтэриэ күнэ суох түүнэ күөх сирэми күкэриэй ол тэҥэ күн тэҥэ Эниэҥ миниэм ийэтэ суох иннэн иһийэ сирийэ күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни төлөннөх сир күнүн таптыаҕыҥ ийэни. Ийэттэн үтөрүллэр генийдар, геройдар долгуннуу үксүллэр, үөскүллэр норуоттар. Эн кини уонна мин ийэттэн кэлбиппит, ийэбит эмиин илигэтин испиппит, күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, төлөннөх сир күнүн таптыаҕын ийэни. Үрдүк күн соҕотох аан дойду эмиэ биир ийэкэ соҕотох эн ийэҥ эмиэ биир ийэкэҥ сүрэҕэ эн түөскэр тэбиэлиир Лениннии истиҥник сыһыаннаа. Ника. Бүгүҥҥү биһиги көмүс ааттар музыкальнай киэһэбитигэр кыдьык даҕаны ийэтин үрдээҕин таптыыр, ийэтинээн кыра сылдьан наар бииргэ ыллыыр уонна ийэтин талаанын бэйэтигэр күүрдээх күүскэ иҥэриммит дии саныыбын. Бүгүн Москва куораттан анаан-минээн биһиги концертэр кыттыыны ылаары кэллэ Тереза Дурова театрын артыыската Ольга Петровна кыра кыыһа Ольга Гелярьевна Сидоркевич көрсүөхайын. Нарыҥҥын даҕаны таптал наҕылгын даҕаны таптал сырдыккын даҕаны таптал ыраскын даҕаны таптал кэрэҕин даҕаны таптал дьиктигин даҕаны таптал килбиккин даҕаны таптал истиҥҥин даҕаны таптал Таптал нарыҥҥын даҕаны таптал наҕылгын даҕаны таптал сырдыккын даҕаны таптал абылыыр күүстэххин таптал таптал Оо, таптал, оо, таптал, оо, таптал. Низкий поклон всем, кто придумал этот проект, и всем, всем, кто сделал, всем участникам, потому что еще в республике никто другой, кроме нас с сестрой, не делали памяти мамы концертов. И вот театр эстрады – это первый театр, который сделал памяти мамы этот вечер. Стихи Кулачикова Лея, мелодия Ольги Ивановой, Уйгулана. Аккомпанирует Василий Неустроев. Эрикири долгунуаҕын үрэттэлэн сүрүкэтин барак уотун өрүс устан устан иһэр диэбитим уннарыдабан баһынатын устан иһэр комбайн уннарыдабан баһынатын устан иһэр комбайн. Өйдөн көрдүүмүнү бэрди быһаараймыр массыына бастыны дойдум техникэтин тэһинэбит уйгулана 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 сопхуос кэрэ кышана уйгулана уйгулана сопхуос кэрэ кышана Кымнаккара хара баттахалайотон курдук иэдэс кэрэһэтиттэн харах саатар уолаттарга дьэбэр диэдэр эчэригэ кэлбит уолу үүрэн ыыта киэр буолуой уйгулана уйгулана үүрэн ыыта киэр буолуой Долгуйара муора курдук буспут туолу сэлэһиин ол быһыллан туора курдук көмүс хайа буолайын көмүс хайа уйгулана буспут уйгу быйаҥа уйгулана уйгалана буспут уйгу быйаҥа Кыһын тымныы куталанан саам сирин тоҥорута атырыаҕа уйгулана алаадьыта саламата атырыаҕа уйгулана алаадьыта саламата уйгулана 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 кандайня Ольга Сидоркевич. Баһыыба, баһыыба, Ольга Геннадьевна, кэл эрэ, кэл, кэл, кэл. Баран хаалыма, баһаалыста. Наһаа, наһаа долгуйаммын. Бачча кэлэн бараҥҥын көрө, бу көрөөччүлэргэ дьэ кыратык хайдах эрэ мин журналист буолбатахпын. Ол гынан баран Москва хайдах олороҕуну тугу үлэлиигини кыратык манна кэпсээн этэрэ баһаалыста. Аҕыйах время. Ага. Александр все время говорит, что он не певец и не журналист, и не ведущий все время. Так, тогда я буду говорить, что я не певица, я актриса в театре. Все время меняется название. Был театр клоунады, потом стал театриум на Серпуховке, потом стал театриум под руководством Терезы Дуровой, теперь театриум Терезы Дуровой. Вот так называется, но это все одно место, я там работаю уже ой, с 94 -го года. Господа. Ну, давно. Угу. Вот э, на одном месте я все время работаю. Двое детей у меня в Москве, муж. Э, все мы в одном театре тоже работаем. Э, я актриса и по совместительству ставлю спектакли детские. Вот, что еще рассказать? Ну, и э, очень волнуюсь. Хочу пригласить сюда свою старшую сестру Веру Гелярьевну Шилову. Пожалуйста, Вера Гелярьевна. Вера Гелярьевна бүгүн Амматтан биһиэхэ тиийэн кэллэ. Бу программа оһолларыгар миэхэ күүс көмө сүбэ ама буолбут киһим. Мин кинилэргэ манаха махталбын тиэрдэбин. Онон те көрөбүт итиннэ фойеҕа выставка ти библиотека выставкатын сэргэ бу Вера Гелярьевна бэйэтэ эмиэ аҕалбыт материаллара ити бохороҕо музейга эн хаалыаҕын онон махтанабын. Нет, давай. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр. Бу кырдьык бүгүн сүрдээх дьоро истиҥ киэһэ буолла. Хаһан да маанылаппатах, хаһан да биһиги маннык күндүлээбэтэхтэрэ. Ол иһин олус диэн үөрдүм, уонна долгуйдум, уонна махтанабын. Ольга Иванова кырдьык бу бастыҥ оттон бастакы театр эстрады театр эстрады буолбатах буолла кини баҕар Ыраһанаалаах буолуохтаах этэ. Ыраһанаата кырдьык баар этэ. Бүтүн Союзтааҕы ити мастерскойга үөрэниэм этэ диир этэ. Онно буоллаҕына ырыаһыт буолуом этэ диэн этэ. Ол гынан баран бу Александр кэпсээбитин курдук дьылҕа эмиэ туспа. Ол иһин буоллаҕына олоҕо ити гастроллуу сылдьан ыал буолан хааланнар хайааллар даҕаны отон киһи отон ыал буолалларын туһугар инник кэнники Аммаҕа көспүттэрэ. Оннотон кини туспа миссиялаах быһыылаах этэ. Тоҕой аһа бу дойдуга тоҕой диэххитинэ кини тугу ылылса да барыта табыллар этэ. Кини оҕуруотчут эмиэ бастыҥа, кини бухгалтер да буолуон сөп этэ. Туу барытын суоттаан, хайаан, олох ынырык математик өйдөөх отличник этэ. Кини историк да буолуо этэ, кини ученый да буолуо этэ, быраас да буолуон сөп этэ, потому что эмтиир этэ бата дьонук даже бэйэтэ массажтыыр, ынырык кинигэн элбэхтик үөрэтэр. Бэйэтэ ити кырдьык ити эппитин курдук эмиэ наһаа элбэх ити туох олоҕор ыарыыны көрсүбүтэ. Ол ыарыыларын кытта кыдьык охсуһан, кыдьы бэйэтэ быраас да буолуон сөп курдук этэ. Онно вообще туох саҥаттан саҥаны ылан иһэр этэ олохтон. Туу бардын. Кинигэтигэр маннык оронугар кинигэ сытар. Бу олох кинигэтэ бала таах уһуттугунан баар, атаҕар да баар буолааччы, оннук билиигэ ынырыктык тардыһар уонна техникаҕа ити бэйэтэ устар этэ ити бу камеранан ветераннэрбитин устубута. Ону ити билигин проект оҥорбут ити бартын эмиэ хайдара эмиэ бартын үйэтитиэхпитин наада. Уонна ити айылҕа харыстабылгар оттон дьэ ити видение эбэтэр курдук бу Саха сиригэр икки блондинка улаханнык с Первого канала кэлэ сырыттылар. Бастакы блондинка вот Татьяна Веденеева. Бастыҥ бары билэргит буолла дибат да хайдахтаах курдук кыраһыабай үчүгэй ведущая этэ онно буоллаана бу эмиэ режиссер Римма Александровна наһаа сөхпүт этэ хайдах маннык ыраах баҕайы сиргэ хайдах маннык оҕолор иитэн таһаарбытай буолуох наһаа үчүгэй көстүүмнээхтэр бары олох культура бөҕөтө воспитанные дьэ олох онно туох таһымнара үрдүк баҕайы эбит ол иһин сөҕөн специально бэйэтэ манна кэлэр хэптиэ кэлэр бригадатын аҕалар онно ол ведущайынан Татьяна Веденееваны ыҥыранылар. Ол Татьяна Веденееваҕа биһи билигин, между прочим, Амма улууһа даҕаны да, республика даҕаны эмиэ хайдах эрэ ити туһунан туспа очерк устуохха наада, мен пока кини тыыннааҕар, потому что ити история была дии. Ити хайдах кини каналга тахсыбыта, ити быһалыы тахсар. Ол Амма кэлбитинэн хвестен быһалыы тахсаннар ведущийдыы олордоҕуна ол Өлгө Иванова тоһуругар буолла эй звоннаабыт онно оллаана кэлэҥҥин кэл диэбит онно чахайдар ити это история онон буллаҕына инник бэйэтэ туспа миссиялаах онно наһаа үлэһит этэ олох наһаа ирдэбиллээх үлэһит онно наһаа чиэһинэй онно холобура ити хадичи хандык баар кини олоҕун кэрчигэ туспа киинэ да сериал да буолуон сөп ол тапталын историята олох эмиэ ураты кинигэ буолуон да сөп холобура мин миигин айбыт аҕам аҕабын кытта эмиэ туспа история үрдээх олох ынырык драматическай киинэ буолуон сөп онно бу сэрии олоҕун туга эмиэ олох ынырык баҕайы историялар бааллар потому что маннык хоруйбута баар дии холобура ийэ ийэбэр подругата кэлэн но иккиэн сэбигэхтэнэн ыалдьыбыттар онно олорон эрэннэр быраһайдаһар хартыыналара олох бу наһаа диэбитэ холобура икки эдэр дьахтар олорон эрэ быраһайдаһаллар потому что уже бу олохторо быстарыттан ити ыары туберкулез ыары урут просто тип ынырыктык дьону бөҕө ыалдьыбыт ыарыта сөп онон буоллаҕына Бу эстрада театра баар буолбут. Маны дьиэлэммитэ, уоттаммыта просто киһини үөрдэр. Спектакльгитин олох күтэбит, кэтэһэбит, көрөбүт, астынабыт. Ону буоллаҕына, оттон бу театр кырдьык улахан былааннаах, ол иһин буоллаҕына, бу былааҥҥыт барыта олоххо киирдин диэн баҕа санаабын этэбин. Онно була бу музей эми тэринэн эргититин эмиэ сүрдээҕин диэн үөрэбин. Ол иһин буоллаҕына, бу эмиэ бэйэбит бу Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич туһунан бу холобура туох материаллар аҕаллым. Ону буолла ити көрбүккүт буолуо. Так, бу маны пока бу манна холобура афишалар баалар, ону холобура бу афишаларга бу Лыткина, Ходулап, Матвей Лобанов, бу туох баар ба урукку самый улуу улуу артыыстар. Бу афиша бу туох устан уһуллан хаалбыты хаартыскаҕа үчүгэй баҕайы тоҕо эттэххинэ көһө сылдьарбытыгар сүппүтэ оригинала. Ону буолла бу эһиэхэ эмиэ история буолуо диэммит бу бастакы театр хайдах курдук бу ханнык артыыстар үлэлээбиттэрин туһунан эһиэхэ туоһу буолуо диэммит маны бэлэх уунабыт. Бу бу материаллары уонна буоллаана маннык туох баар бу. аттестационный документ бар, что действительно Ольга Иванова была артистка. Хепте аттестационный удостоверение артиста. Ага, манна хаан киирбите бар. Онна бастакы второй категория бит, онто кэнники үлэлээн иккис категория. Бастакы категория, бастакы категория көспүт. Тахсыбыт. Документ. Бу музейгитер беребит. Онна боллагана манна Ольга Иванова кинигете олоҕун туһунан диската онна бу песеннига бу песенникпыт өссө хостохсом надо олох бүппүтэ онон булана бу маны бардын мин Татьяна Николаевна Чаранскаяга тутарыхпын баарабын. Наачи. Ытыспытын таһыныахайын күндү доҕоттор. Улахан махтал үлэҕит кэскиллэнин барда табыллыбыт табыллын онно бу туохтар бардын бу маны эми биэрэбин онно таарыччы өссө бэйэҕэр тус бэйэҕэр эбиэ холобура бэйэн режиссергун онон буолла бу бэйэтин туһунан кинигэтин уонна дискатын эмиэ туспа бэлэхтиибин уонна бу мэтириэтин бу эдэр сааһыгар түспүт мэтириэтин эмиэ бэйэҕэр Бу барыта аммалар. Онтон булана Александрга мин олох оттон көмүс дорхонтон көрсүбүппүтти онно эмиэ элбэх дьоннор кэлэн аймактар кыттаннар эмиэ үчүбэ передача наһаа передача болбута ону буллана маннык бу кыракый статуэтканы эйиэхэ өйдүү тон Баһыыба. бу проект көҕүлээччи быһыытынан эйиэхэ махтал тылларынан эйиэхэ сүгүрүйэн тураммын Спасибо. бу кыргыттар ааттарын туттарабыт. Ага, Махтал. Немножко хочу добавить. Сидела, смотрела, наблюдала, слушала, да, все эти воспоминания. Ольгу Петровну я знаю издалека, наблюдала за ней, когда в подростковом периоде, да. Лично не была знакома, но как бы творчество ее всегда в Амге все знали. Она была самым таким авторитетным человеком. А Мачачара как раз вот в ее, можно сказать, правлении очень хорошо существовала и процветала. Да? К сожалению, сейчас почему-то нету такой работы, которую вела Ольга Петровна, да, к сожалению. Вот. А именно Ольга Петровна, я считаю, якутскую культуру вывела на большой экран, на Первый канал. Тогда вот эта вот программа была «Шире круг», да, и веселые нотки, и тогда вся СССР тогда, получается, Советский, ага, Советский Союз узнал про наш амгинский ансамбль, да, и про творчество наше, о том, что действительно в нашей республике есть такие талантливые дети, да, только благодаря Ольге Петровне. Вот. Оленьку, а Оленька всегда была рядом с мамой, да, вот я смотрю на фотографии и узнаю, она всегда была рядом, она вместе с ней творила, вместе с ней продвигалась вперед, вместе с мамой и мамой. А Вера Геляревна, да, и, она учила меня по русскому языку, почему я хорошо говорю по русскому языку, видно, да, русский язык, да, ну, часто заменяла нашего преподавателя, вот, и тогда Ольга Гелярев, ой, Вера Геляревна, молоденькая, только закончили, наверное, да, приехали в Амгу. Ага, вот, а я уже тогда была ученицей 9-10 класса, ну, как раз заканчивала школу, вот, и поэтому нас как-то вот это вот связывает, да, вот. Ну, а с Оленькой я, можно сказать, познакомилась сегодня утром. Я тоже только издалека за ней наблюдала, вот, лично не была так, как вот как бы знакома. А Вера Геляревна была для меня, ну, учительницей, да, вот, и поэтому тоже, ну, как-то уважительно, да, на вы, как бы, да, сегодня почему-то мы перешли уже на ты, вот, и я этому очень рада, спасибо, что вы приехали, вот, очень приятно, вот. И, конечно, так рассказывать, как Александр Бурнашов, не умеет никто. Так преподносить рассказы, что комок в горле стоит, да? Вот правда, среди нас вот, ну, никого нету. И поэтому, дай Бог, чтобы наш Александр Бурнашов дальше этот проект вел, и благодаря тому, что вот он так хорошо все рассказывает, преподносит, все проходит, все замечательно. Пожалуйста, дорогие зрители, приходите не только на своих земляков, да, но и на другие наши вечера Көмүс ааттар. Спасибо. Ачи. Чэ биһиги Ольга Петровна кыргыттарыгар улаханнык ис сүрэхпиттэн махтаныахпын эрэ баҕарабын. Оннуттан бүгүҥҥү биһиги көмүс ааттарбытын ыйааһыннаан, сыаналаан, суолта биэрэн маннык үчүгэйдик кэлэннэр дьоннорун-сэргэлэрин кытары көрсөн, кэпсэтэн-ипсэн ахтан барбыттара наһаа үчүгэй дии саныыбын. Ольга Петровна Иванова улахан үлэтэ, хамнаһа биһиги дойдубут улахан ааттарынан-суолларынан саамай сөптөөхтүк наҕараадаламмыта дии саныыбын. Киниэхэ Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ диэн ааттар иҥэриллиэхтээхтэрин иҥэриллибиттэрэ буо диэммин олох 100% эрэнэбин уонна онтон наһаа улаханнык астынабын. Ольга Петровна куруук этэр этэ. Бу төһө даҕаны чыыннаах, хааннаах, ааттаах-суоллаах таххан артыыстар ылаатахтарына, норуот бэйэтин ылынар киһитин иһин биир ылынар диэн. Ол иһин мин ырыаларбын, тойуктарбын хара маннайгыттан бэйэм норуотун хаба тарданан ыллаабытыгар мин хайдах эрэ соһуйаммын уонна үөрэммин, куруутун норуотум таһыгар сылдьаһатыыр этим диэн. Өрүүтүн норуоппар таххаммын ыллыахпын, туойуохпун наһаа баҕарар этим диэн. Уонна Ольга Иванова курдук, кини тылларын курдук ханнык даҕаны киһи Амматын таптаан, «Оо, мин дойдум, таптыыр Аммам» диэн ким даҕаны, хаһан даҕаны суруйбатаҕа. Бу ырыаны Константин Степановтыын бука бары мин санаабар бииргэ ыллыаххыт диэммин эрэнэбин уонна ытыс тыаһынан көрсүөххэйин. Хара муора биэрэгиттэн ордоробун эйигин О мини дойдум таптыыр Аммам иһи тыллыыр О мини дойдум таптыыр Аммам иһи тыллыыр Ньургуннаах, добуннардаах, күөрэгэй истэрбин, сарданалык кытылларыгар сыламныырбын таптыыбын. Сарданалык кытылларыгар сыламныырбын таптыыбын. Амма уута сырдык ыраас, Амма уута сып-сылаас, Сөтөлүргэ, сынньанарга айылҕаттан аналлар. Сөтөлүргэ, сынньанарга айылҕаттан аналлар. Хара муора биэрэгиттэн ордоробун эйигин О мини дойдум таптыыр Аммам иһи тыллыыр ирэбин О мини дойдум таптыыр Аммам иһи тыллыыр ирэбин Константин Степанов. Күндү сахам дьоно, бар дьоммут норуоппут, көмүс ааттар диэн Юрий Платонов аатынан эстрада государственный театрыгар буолбут биһиги тапталлаах ырыһыппыт, ырыа айааччыбыт, самодеятельный композитор Ольга Ивановаҕа анаммыт киэһэҕэ маннык үөрэн-көтөн кэлбиккитигэр, күүстээх ытыскыт тыаһын бэлэхтээбиккитигэр театр коллективын аатыттан, артыыстарым ырыһыттарын ааттарыттан бука барыгытыгар сүгүрүйэбин, махтанабын уонна үчүгэй түгэннэргэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт диэханыбын. Дьоллоох буолун, доровой буолун, этэҥҥэ сылдьын, сахам дьоно, баһыы боларын! Хара муора биэрэгиттэн ордоробун эйигин мини дайдом таптыраммам иһитиллирирэҕин мини дайдом таптыраммам.